Յուսնել ընդունեցին առաջարկը համաձայնեցին մեկը թարգմանել, մեկը հրատարակել ու իմ մեծ ուրախություն ինձ գիրքը մի քանի օր առաջ լույս տեսավ հայերենով։ Alors, la couverture du livre en arménien, c'est une photo que l'éditeur a faite du lac Sevan. Գրքի շապիկը հայերեն տարբերակի շապիկը լուսանկարից է վերցված, որը հրատարակիչն ինքն է արել Սևանավիճի ափին։ Et alors, ça me touche beaucoup, cette photo. D'abord, j'aime beaucoup la photo. Et puis, elle me touche beaucoup pour deux raisons. D'abord, parce que mon fils s'appelle Sevan, comme deuxième prénom. Et parce que le livre se termine au bord du lac Sevan. Donc, voilà, il y avait deux raisons pour lesquelles cette couverture convient très bien. Շապիկը ինձ շատ է դուր գալիս, այս լուսանկարը նախ ինձ դուր է գալիս եւ շատ է ինձ հուզում երկու պատճառով, նախ որովհետեւ որդուս երկրորդ անունը Սևան է եւ որովհետեւ գիրքը ավարտվում է Սևանա լճի ափին, այս երկու պատճառով շատ ուրախ եմ, որ այդ շապիկն են դրվել։ Et alors là, vraiment le hasard, parce que c'est du hasard, fait bien les choses. Vous remarquerez que c'est exactement le même format. Vous voyez ça? On aurait voulu qu'on n'y serait pas arrivé. Donc là, vraiment, c'est un signe du destin. Alors, le titre en français est plus long que... Alors attention, je vais le dire en arménien, vous me corrigerez. Vedan kavor leroution. Voilà, j'ai appris à dire ça. Hein. Vedan kavor leroution. Je me suis dit, c'est au moins ça, hein, au moins pouvoir dire le titre. Alors ce qui est différent aussi, à part la couverture et le titre un peu, c'est la quatrième de couverture. Vous savez, on appelle ça la quatrième de couverture en français. Donc ça, c'est une quatrième de couverture que j'ai écrite moi. L'éditeur l'a accepté. Il faut que l'éditeur l'accepte et lui, il a dit oui, ça va, c'est très bien. Sauf que comment on appelle ça, l'artiste qui a fait la couverture voulait absolument le raccourcir pour mettre le truc là au milieu. Et je lui ai dit non, vous le mettez au bout et vous ne touchez pas à cette quatrième de couverture. Մեկ այլ բան կա, որ տարբերվում է հայերեն եւ ֆրանսերեն տարբերակներում, այն է, որ շապիկի հետին կողմը սովորաբար ֆրանսերեն կամ շվեյցարական հրատարակչատներում հրատարակիչը իր կողմից ինչ-որ մի տեքստ է դնում, այստեղ տեքստը ես եմ գրել, հրատարակիչն ընդունել էր, բայց արտիստը, որը զբաղվում էր գրքի եւ շապիկի ձևավորմամբ, անպայման ուզում էր, որ ես տեքստը կարճացնեմ, որպեսզի ներքևի կոդը դրվի տեքստի տակ անմիջապես, ես կտրականապես հրաժարվեցի, ասեցի ձեր կոդը դրեք որտեղ ուզում եք, իմ տեքստին չդիպչեք։ Voilà. Et puis, en arménien, la quatrième de couverture est différente parce que j'ai compris qu'une habitude, c'est souvent de mettre un extrait du livre. Donc, ça, c'est un extrait, c'est juste un aide. Հայերեն տարբերակում շապիկի ետևում այդ տեքստը, եթե ճիշտ հասկացած, հաճախ այդպես է արվում, գրքից մի փոքր հատված է դրվում վերջում։ Voilà. Donc, ce livre, comme je vous ai dit au début, il a voyagé de New York à Genève et maintenant de Genève en Arménie. Mais, donc, pour moi, c'est un grand honneur parce que j'ai l'impression que les personnages du livre sont arrivés chez eux ici, d'une certaine manière. Ils sont chez eux, ils ont retrouvé leur origine. Alors ça, c'est un grand plaisir. Et quand l'autre jour, j'ai rencontré Anaïd et M. Materossian et qu'ils ont sorti le livre, j'ai eu un grand moment d'émotion, je dois vous dire. Ինչպես ասացի, գիրքը ճանապարհորդել է նախ Նյու Յորքից Ժնև, հիմա էլ Ժնևից Երևան, եւ ինձ համար մեծ պատիվ է, որովհետեւ այնպիսի տպավորություն ունեմ, որ գրքի կերպարներն էլ ճանապարհորդել են եւ վերադարձել են, իրենց տուն են վերադարձել, ինչ որ առումով վերագտել են իրենց արմատները։ Եվ մի քանի օր առաջ երբ հանդիպեցի Անահիտին ու պարոն Մաթևոսյանին եւ հանեցին ինձ տվեցին հայերեն գիրքը, իսկապես շատ մեծ հուզմունք ապրեցի։ Alors maintenant, il va continuer son voyage, d'abord en Arménie. J'espère qu'il va voyager à l'intérieur de l'Arménie, dans les librairies, etc. Après, il va aller
à Athènes parce que j'ai mes cousins germains, j'ai 2 cousins germains qui habitent à Athènes et qui ne peuvent pas lire le français parce qu'ils parlent grec, arménien et tout ce que vous voulez, mais pas le français. Donc ils vont enfin pouvoir lire le livre en français, en arménien, et je vais vérifier qu'ils le lisent. Ensuite de ça, il va voyager, il va aller aussi à Genève, au centre arménien, culturel arménien, où il y a une bibliothèque, donc il sera posé là. Il ira aussi à New York, parce que comme vous savez, il y a AGBU à New York, qui est le centre international. Et là, il y a aussi, je pense, une librairie, et je vais le leur apporter. Donc le livre, il fait une boucle. Հիմա գիրքը կշարունակի իր ճանապարհորդությունը, նախ հուսով եմ, որ Հայաստանի ներսում բավականաչափ կճանապարհորդի, կգնա գրախանութներ եւ այլուր, հետո կգնա Հունաստան, Աթենք, որովհետեւ երկու զարմիկ ունեմ Աթենքում, որոնք ֆրանսերեն չգիտեն, խոսում են հայերեն, հուներեն, վերջապես կկարողանան կարդալ իմ գիրքը հայերեն եւ անպայման կհետևեն, որ կարդան։ Դրանից հետո կգնա Ժնևի հայկական մշակութային կենտրոն, այնտեղի գրադարան, որից հետո հայերեն տարբերակը գրքի արդեն կգնա Նյու Յորք, որտեղ ՀԲՄ կենտրոնի գրադարանում հավանաբար տեղ կգտնի, այսինքն ամբողջական շրջան կգծի, այսպես ասենք, եւ կվերադառնա իր նախնական մեկնակետին։ Je dois aussi vous dire que l'éditeur suisse, évidemment, il sait qu'il y a une traduction en arménien, je vais donc lui apporter le livre, mais quand je lui ai demandé ce qu'il allait demander pour les droits, parce que c'est lui qui possède les droits, évidemment, sur le livre, et j'ai signé un contrat avec lui, il m'a dit, pas d'argent là-dedans, vive l'Arménie. Ուզում էի նաև նշել, որ շվեյցարացի հրատարակիչը բնականաբար գիտե, որ գիրքը թարգմանվել եւ հրատարակվել է հայերեն, եւ նրան է պատկանում հեղինակային իրավունքը, երբ հարցրեցի, թե ինչ է պահանջելու հեղինակային իրավունքի դիմաց, ասաց ոչ մի գումար չեմ ուզում, կեցե Հայաստանը։ Voilà. Donc, le voyage de ce livre, dans tous les sens, et cette boucle, pour moi, c'est comme pour toutes les œuvres d'art, quand elles circulent, ce que ça signifie, c'est l'espoir d'un monde plus libre et l'espoir d'un monde plus fraternel. Ça, c'est mon grand souhait avec ce livre traduit. Եվ ուրեմն այս գրքի ճանապարհորդությունը, ինչպես բոլոր արվեստի ստեղծագործությունների, ինձ համար նշանակում է ավելի ազատ եւ ավելի եղբայրական աշխարհի հույս։ Voilà. Alors maintenant, Anaïl et moi, nous allons vous lire une page du livre en alternance français-arménien. Հիմա գրքից մի էջ կկարդանք հայերեն, ֆրանսերեն ստեղծագործություն։ Voilà. Alors c'est juste avant la deuxième partie du livre. Juste avant la deuxième partie du livre. Voilà, venez à côté de moi. Voilà. Arménie, mon héritage, c'est la mélodie de ton nom, douce et insistante, qui coule dans mon sang, merveille et malheur mêlés. Հայաստան, իմ ժառանգություն, քո անվանմեղ ու թախանձագին մեղեդին է հոսում իմ արյան մեջ, հրաշալիք ու դժբախտություն միախառնված։ Arménie, mon héritage, c'est un trésor incandescent dont la flamme me brûle et m'apaise à la fois, m'irradie, puis disparaît. Հայաստան, իմ ժառանգություն, հրաշեք գանձ, որի հուրն ինձ այրում ու խաղաղեցնում է միաժամանակ, լուսավորում ինձ, այնուհետև անհետանում։ Arménie, mon héritage, c'est le chant des batailles dont je vaincrai la fureur et c'est le bateau de l'exil que je conduirai dans les eaux calmes du port. Հայաստան, իմ ժառանգություն, մարտերի դաշտ, որոնց մոլեգնությունը կհաղթահարեն եւ աքսորինալ, որ կվարեմ նավահանգստի հանդարտ ջրերում։ Arménie, mon héritage, c'est le récit de ma famille qui m'a été livré comme on livre un talisman, et du talisman, je ferai un livre. Հայաստան, իմ ժառանգություն, իմ ընտանիքի պատմությունը, որ ինձ է տրվել ինչպես թալիսման են տալիս,
եւ թալիսմանից ես գիրք կսարքեմ։ Voilà. Merci beaucoup. Et merci beaucoup à M. Materossian, l'éditeur, et merci à Anaïda Bétissian qui a traduit. J'ai découvert hier, on a ma cousine, son mari et Martine Schnock qui est là, on a rencontré quelqu'un qu'on connaît depuis longtemps, et qui s'appelle Irène Chaboyot. Et puis Irène, on lui a raconté l'histoire du livre, et quand j'ai dit à Irène que c'était Anaïd qui avait traduit le livre, elle m'a dit, non mais je la connais, parce qu'apparemment tout le monde connaît tout le monde. Elle a dit, je la connais, et elle aura certainement très bien traduit le livre. Vraiment. Alors je laisserai un exemplaire de ce livre ici, donc si vous avez envie de le lire, ça me fera très très plaisir. Voilà. Alors je ne sais pas si vous avez des questions. Si vous avez envie de poser des questions, allez-y, sans problème. Oui, je vous en prie. Merci pour votre présentation. Merci. Et je voulais savoir, est-ce que vous planifiez d'écrire des autres livres sur l'Arménie Alors c'est une bonne question, c'est une très bonne question. Oui, la réponse est oui, mais pas de la même manière. On m'a souvent demandé, et ça m'a fait très plaisir, s'il y aurait une suite à ce livre. On m'a posé assez souvent la question, et ça m'a fait plaisir parce que moi je suis très attaché aux personnages. J'ai l'impression que les personnages sont des gens vivants, que je les connais, qu'ils existent, donc j'ai envie de savoir ce qu'ils sont devenus. Alors en fait, la réponse est à moitié-moitié, c'est-à-dire que je suis en train d'écrire un nouveau roman. J'espère que je vais le finir, qu'il va plaire à l'éditeur en Suisse, peut-être qu'il sera traduit en arménien, on ne sait pas. Dans le nouveau roman, il y a un personnage arménien, un Américain d'origine arménienne, et il y a un personnage de ce livre qui revient par les coulisses. Voilà. Պատասխանն է այո, բայց ոչ նույն կերպ, ինձ հաճախ են հարց տվել, արդյոք գիրքը շարունակություն կունենա թե չէ, եւ այդ հարցը ինձ հաճույք է պատճառում, որովհետեւ ինքս էլ կապվել եմ գրքի կերպարների հետ, ուզում եմ իմանալ ինչպես կզարգանան, որ կգնան եւ այլն, բայց գիրքը այս պահին վեպ եմ գրում, մի նոր վեպ եմ գրում, որը հուսով եմ կավարտեմ, անմիջական շարունակություն չէ առաջին գրքի, բայց կլինի մի ամերիկացի հայ ծագումով եւ այս առաջին գրքի կերպարներից մեկը, որը կվերադառնա այսպես ասած կուրսների հետևից։ Voilà. Est-ce que vous avez d'autres questions? Այլ հարցեր կան։ Alors, ce que j'aimerais aussi vous dire, c'est que, pour vous faire un peu envie de le lire quand même, hein, ce livre, il a des pages qui sont sombres, mais pas seulement. Je ne voulais pas qu'il soit uniquement triste, justement, je voulais que ce soit aussi un livre un peu résilient, un peu optimiste aussi. Et parfois, on m'a demandé pourquoi il n'était pas uniquement sombre, mais je pense qu'il ne faut pas qu'il soit uniquement sombre. Մի բաներ եմ ուզում ասել գրքի մասին, ընդ որում հուսով եմ դրանով ընթերցելու ցանկությունը կառաջացնեմ ձեր մոտ։ Իհարկե գրքում կան մթին, դառնագին էջեր, բայց ոչ միայն չէի ուզում, որ գիրքը միայն տխուր լիներ։ Իդեպ նաև հարցրել են երբեմն ինձ ինչու չէ այդ թեմայով հանդերձ ինչու չէ գիրքը ամբողջովին տխուր ու դառը։ Ես կարծում եմ, որ այդպես չպիտի լինի, ես ուզում եի ցույց տալ նաև դիմադրությունը, ճկունությունը այս գրքի մեջ։ Est-ce que vous avez encore une question? Potser խոսքը տանք գրականագետին։ Pas des questions, mais un avis, parce qu'on a une critique littéraire qui a oui. donné livre en arménien. Oui, oui, bien sûr. Il va dire quelques mots. Oui, oui, bien sûr. Merci. Vous allez traduire à Ես բայց ոնց հասկանում եմ ոչ բոլորն են որ հայերեն հասկանում են հայերեն կարող եմ խոսել նախ շնորհակալություն եմ ուզում Հայկոս պարոն Մաթեոսյանին գրքի հայերեն տարբերակի
առաջին ընթերցողներից մեկը լինելու հնարավորությունը դա ինձ տալու համար։ Շնորհավորում եմ ձեզ թարգմանիչին, հեղինակին, հրատարակչին նախագիծը իրականացնելու համար։ D'abord, je veux remercier M. Mathévosian pour m'avoir offert cette possibilité de devenir l'une des premières lectrices de la version arménienne du livre. Je félicite l'auteur, la traductrice, l'éditeur pour avoir réalisé ce projet. Merci. Գրքի մասին խոսելը ուզում եմ որպեսզի իրարից անջատ չլինի, շարունակեմ այնտեղից, որտեղից դուք մի քիչ ձեր խոսքից շարունակել, նախ գիրքը ընդհանրապես տխուր չէր։ Donc, pour ne pas dire quelque chose de complètement différent, je vais reprendre ma parole là où vous l'avez laissée, disons. D'abord, je vais dire que le livre n'était absolument pas triste. Եվ նույնիսկ հարգանակը եւ դա ավելի շատ դրական է իմ կարծիքով ցեղասպանության մասին կարողանալ խոսել առանց ողբերգության ցավի վրա շեշտը դնելու, որովհետեւ երբեմն դա անզգայացնում է ընթերցողին. Et je pense que c'est quelque chose de positif parce que je pense qu'il faut pouvoir parler du génocide non pas en accentuant uniquement la catastrophe et le malheur et le mal, parce que en quelque sorte ça désensibilise le lecteur. Ես ուրիշ տեղից էի նախատեսել խոսել, բայց քանի որ դուք ընթերցեցիք այդ հատվածը, ես մտածեցի այն վերջին նախադասության մասին, որ կարդացիք, որ պատմությունը դիպրև թալիսման փոխանցվել է ինձ եւ ես այն հանձնում եմ, վերադարձնում եմ գրականության միջոցով։ Վեպում ուրեմն մի դրվագ կա, երբ հայ աղջիկը, հայ ընտանիքի աղջիկը ամուսնանում է շվեյցարացի տղայի հետ, ամուսնու նշանվում է ու մայրը շվեյցարացի տղայի թալիսման է հանձնում աղջկան, աղջիկը մտածում է, որը նրա տատին է պատկանել եւ աղջիկը դուք շատ լավ հիշում եք այն դրվագը, մտածում է, որ ինձ ոչ մեր ընտանիքում նման բանը անհնար կլիներ։ Թերևս պատմությունը միակ բանն է, որ